Croeso nôl I siarad PopT gyda pedwar o ni! Down to business. So, y gêm heddiw rydyn ni'n mynd I fod yn chwarae yw y Gelyn Cudd. O fewn y bocs yma, mae yna 4 bag. Ac o fewn y 4 bag, yw peli ping-pong. Wow! Ond mae yna 3 pêl glas ac 1 pêl coch. Pwy bynnag sydd efo'r pêl coch yw'r Gelyn Cudd. Iawn? Iawn. Ac fydd rhaid i'r 3 person arall dyfalu pwy yw'r person sydd efo'r pêl coch. Yw'r Gelyn Cudd. Like detectives. Yeah, detective bach. Right, so mae'n amser I dewis y peli. Nawr pawb, come on, cael llygau. Nawr dim check out o gwbl. Okay? Okay, ar y llygau. 2, 1, go. Right, fi'n meddwl ma. Wow. Ti'n gwneud jyst agor llygau ti dechrau point o bus yn o fi matey? Fi'n gwybod am ffaith fy mod I wedi cael pêl glas. A fi na. Ti'n gwybod am ffaith? Fi'n gwybod am ffaith. Ti'n nabod y liwiau eitha da felly? Da iawn. Hwna'n ddechreuad da. Pan nath Jed ddewis I bela, nes I glywed bach o... Fi'n neud tynnu fel ar trwy'r amser. Fi rioed wedi gweld Cadi mor calm yn bywyd fi. Ti'n gwybod fi di blino? Esgus sodion y barod. Sa'n gwybod, fi rhwng y ddau yma. Fi'n glas. Ie, dwi'n glas. Na coch yw yn y lliw. Be? Reit, let ni just pleidleisio. Mae'n licio yn y gwbl. Right there. Right. Okay. So mae pawb wedi ysgrifennu enw lawr, ie? Do. Fi'n pleidleisio am y person yma. Just edrych ar fi yn syth. Achos bod nhw di mynd rili gyffroes a di dechrau ame pawb yn syth. Dwi wedi dewis y person yma achos mae'n actio'n odd a ddim yn hi hun. Dwi di pleidleisio am Cadi. O! Mae'n anodd iawn, okay? Jed. Fi ddim yn gwybod pam. Fi'n credu fydd Cadi yn just fwy... Gan bod chi wedi pleidleisio fi allan, Ia. fi'n mynd I fod yn rhyw fath o arweinydd nawr. Trafod ymysg eich gilydd I weld os bod chi'n meddwl yr un peth, os bod safbwyntiau chi'n wahanol, a wedyn ar ddiwedd y cwestiynau, ni am gael pleidlais arall I weld pwy yw'r Gelyn Cudd. Beth yw'r cynhwysyn gorau I roed ar pizza? Pepperoni yn syth. Swn i'n gweud Pepperoni hefyd. O'n i'n meddwl pepperoni. Falle Cadi yw'r un, mae hi allan. Ella na Cadi. Dyma'r gêm. Sa'n ni'n bwyta pineapple ar pizza. Bys ydi? Na! Byswn ni ddim erioed yn rhoi ar. Os oedd e ar y pizza, Swn i'n byswn ni ddim yn dweud yn byth. beth. Na, no way. Really? Byth. Y tymor gorau. Ww! Yn syth. Yr haf neu'r gwanwyn. Dwi'n licio hydref. Na, ddim o gwbl. Dwi'n mynd Dwi'n really licio hydref. Nosweithi cynnar, Dwi'n licio oer, haf Fi am neu gwanwyn. gweud yr haf hefyd. Ocê. Neu'r gwanwyn nawr, actually. Fi'n licio'r gwanwyn. Mae'n rhaid I chi drafod ymysg eich gilydd nawr. Os unrhyw un wedi gweud dodgy, O'n i'n trio sbio ar chi'n siarad I fod os oeddech chi'n bod chydig bach yn odd. Fi jyst mynd I gweud eto bod fi bendant yn glas. Like, genuine weird ar. rhaid gweud na. Genuine. Dwi'n licio. Ti wedi dweud hwnna lot. Oce da, Jed, ni ddechrau dy ti. Pwy nes di bleidleisio? Jacob. Just heb dod dros y ffaith o rhwng gyntaf, really. Wel, fi wedi dweud Elin, achos ni wedi chwarae games fel hyn o'r blaen yn dyn ni, lle oedd rhaid I ni fel sysoen un y mas, a ti wedi bod yn really dda yn y games na. Elin? Fi ar y ffensor. Jacob! Ah, well, that's it then. Cos dwi wedi meddwl chdi ys y cychwyn a dwi just sticio fo guts fi. A Yn eich bod fine. fi wrong. O, ti yw e. Jed, ydi o glas! Ti yw e. Fi'n glas! Ti'n gweud, ti'n meddwl mae Jake gwneud ers y dechrau, nes I dal fwt o fi? Rwy'n ddim yn dia. O, nes I fawt I chdi. A di'n bendant. I just... Oi, tampin! Shush, Jacob. Ti gath nifer fwyaf o bleidleisiau fyna. Ti mas. Yr ateb anghywir. Mae'n amser am y foment. Yr foment wedi dod. Ni am ddatgelu pwy oedd y Gelyn Cudd. 3, 2, 1. O'n i'n gwybod! Yes! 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 No way! O'n i'n gwybod! Yes! Boys bach! Jacob fi mor, o Jacob fel, fi'n gwybod am ti yw e, o'n i fel, ie.
Oedd chdi mor ddistaw! O, Cadi mor ddistaw! Ac o'n i dda... Hon y shifty. Hon y shifty. O, dwi'n falch na dim chi ydi o. O, sori. Sori am dawtio chi. Sori, Cadi. Mae'n iawn, fi jyst yn berson da, os ffili gweud celwyddau. Gwir. Os ydych chi mewn gael mwy o fideos tebyg i hyn, Yes. cofiwch i Tanysgrifio i PopT. Cofiwch chi roi like ar y fideo yma, please, os gwelwch yn dda. A gwasgu'r gloch am y notifications y big magninol. Wel, nhw'n i weld chi yn y fideo nesaf, ia? Ie. Iawn. O, na Dyna ni ni. ta. Ta-ra! Pa pawb!